Ini buat teman-teman semua nih yang lagi ngalamin batuk berdahak ataupun batuk kering tapi malas minum obat tablet. Ini coba teman-teman minum Herbacop ya. Ini dari sirup. Bentukannya ini sirup dia herbal ya. Herbacop ini boleh diminum untuk anak usia di atas 6 tahun sampai dewasa ya. Untuk aturan minum dewasa ini sehari 3 kali 1,5 sendok makan. Dan untuk anak-anaknya di atas 6 tahun sampai 12 tahun sehari 3 kali 1 sendok teh atau 5 mili ya. Untuk satu botolnya ini isinya 100 mili ya. Ini yang strong mint, jadi mentolnya lebih kuat. Mentolnya lebih kuat yuk, CL produknya di keranjang kuning kita di pojok kiri bawah ya. Dan jangan lupa follow akun kita. Terima kasih.